Dia 23 di mei ultimo a pone prome piedra pa construccion di hospital nobo di nos pais. Hopi a pensa cu su mañan mes lo por a mira accion riba tereno di hospital. Sin embargo, te cu awe, drentando augustus, nada no a sosode mas. A splica nos awe cu e intencion ta pa start e trabounan otro luna, pues na september. E bòrchi instalá pafó ta pa indiká ku pronto trabounan lo inisiá pa konstrukshon di dos edifisio adishonal i hasi Aruba un ehèmpel den servisio i kuido médiko den region karibense. Den algun siman lo por kuminsá mira akshon porfin. Nos tin tres edifisio grandi ku nos ta bai traha, lokual ta e poliklinikanan, lokual ta unda ku nos kier hinka tur nos dòkternan ku ta den dins i no ta den dins di hospital den dje, unda ku e pashènt tin un, ya, mi ke bisa un one stop shop i nan tin tur kos. Esei ta bin unda nos helikòpter ta awo, nèt banda di dje. I e di dos ta nos edifisio nobo di e hospital nobo, lokual ta bin riba e parkeerplaats, e parkeerplaats di di departamento di emergensia. I nos nos central utility plant unda nos tin nos awa, koriente, nos gasnan médiko ta bai sali dje nan. Entonces e tres nei mester bai kuminsá. Probablemente nos ta bai kuminsá pareu, pasobra dos konstruk kompania di konstrukshon lokal a haya e diferente edifisionan aki pa traha. Pero ya e nos tin un reto masha grandi pa kuminsá pareu klaro. Pasobra bo ta imaginá bo ku e entrada di departamento di emergensia i basta otro kosnan ta bai haya nan mes den ya atrobe un reto pa kon nos ta pone nan sigui funshoná. Lo parti trabounan den dos, pasobra e promé parti lo ta konstrukshon di edifisionan nobo i den e di dos parti lo renobá esun eksistente. E proyekto total ta poni pa pa kuater aña, sekimente ku nos ta traha e pida aki i despues bai renobá nos hospital, pero nos na bah'é na 48 luna, dus 44 luna en bes di 48, lokual ta 4 aña. Pero awoki e pida aki so ta bai dura 2 aña. E trabou lo tin su retonan pa pashènt i pa personal trahando den edifisio, pero tin intenshon pa bin ku un plan di informashon pa minimalisá e inkonveniensianan mas posibel. Tin departamentonan konosí kaba unda nan ta bai, ma e departamento di emergensia lo bira e promé, esun riba esun na flur. Tin hende ta yama e promé piso, pero ya e un e grond, e ground floor, esei ta bira departamento di emergensia. Riba dje ta bai bin e departamento di mucha i di, no, di mucha no, di parto i kraamafdeling, i riba dje ta bin departamento di mucha. Otronan ta bira departamentonan algemeen, ma nan anto e partimento ei ta e unda ku kada departamento tin su lugá unda nan mester bai. Kua ta keda den e hospital ku ta eksistente i kua ta bai den esun nobo. Pero mi ke bisa si ku ora ku e dos hospitalnan aki kla, bo no ta bai mira e diferensia. Bo no ta bai ripará e diferensia sigur den trato no, pero tampoko den edifisio mes. Nan ta bai ta asina meskos ku otro, ku ya esunnan ku sa ku ta un edifisio eksistente sa, pero bo no ta bai mira e diferensia entre nan. Pa awor, hospital ta spera di por konta ku sosten i kooperashon di tur hende, tantu di trahadónan, pero tambe di pashèntnan en partikular. Mi ke mensahe di mas grandi ta komprenshon, komprenshon di, pero tambe di komunikashon di nos banda mas hopi ku ta posibel na nan, pero mas hopi, mas importante komprenshon. Kon nos por yega huntu pa nos mihó hospital. Esaki no ta hospital di nos yòn ku ta traha akinan so, e ta hospital di nos tur. E ta un kos pa pueblo i esei nos ta semper, nos ta un edifisio pa di pueblo, pero e kos di mas grandi pa ku nos ke duna pueblo ta ku komprenshon i ya unda ku nan mira kosnan ku por mihó, nan por libremente yama nos, manda nos mensahe i bisa nos ku tin kosnan ku por ser nos por hasi otro. Tin hende por ser ku tin eksperensianan ku nos no tin. Nos ta hasi mas mihó ku ta posibel, pero komprenshon ta e palabra grandi akinan. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Kanal 5. E logístika rònt di trabounan aki lo ta masha pisá i kompliká. Mester komprondé ku tin mas òf ménos 1000 hende ta traha diariamente na hospital durante diferente wardanan adishonal, lo bin mas òf ménos 300 trahadó mas di konstrukshon ku lo ta den òf rònt di edifisio. Pa nan tur por traha i stashoná outo, etc. Lo ta algun aña di basta preshon, komplikashon, pero spesialmente komprenshon.